Halo, Maki. halo. Lai jiran jira bar. Afanta ka fadari walbari afanta ka owa salamati agabatan. Afanta ka owa abbaki ya walbari ilmote dubbisu malee naan jedhe amma idabda waleefi. Amma silkira jirani? Warratti. Halo, halo. Halo. Halo, halo, Maki. Oh, assalamu alaikum. Halo. Halo, dagam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gaya madukan daga tikatali akan muja jirta. Naga wallahi jira. Jirta muja kami. Naga fayya wallahi. Abbo baga jira ta garte tani muja sanit na bilbiltu male jedeni amma ani qaata garte tani aslitti qaqa jeni. Amma me afaanuma takka mucatti tana sagalee isin dhagaya mucattiin tuni garte tani mucatti jabduudha. Mucatti jabduudha mucattiin tuni laftillee ayyaana garte tani abbo gizeen gize ayyaanaati. Inni leeme asli kiyya me ayyaana kanaaf garte tani waa natti darbi jedhee tani gaafannaan amma fooma harkaan qabu naan jedhe. Okay, haye. Amma abbo ayyaanaaf rakkanne garte tani birri uffata addisii bituu miti garte tani abbo uffata maqamnu waan miiccannuun dhabne birri masaamunaatuu dhabne barmuca. Jechuun okay, arabuma rakkoo miti bakka anaa isni erga. Naafi inni walii galuu hin dandeenye jedhe jinfuu kana walitti buunee xiqqoo isii waluyyuu hin dubbifnu garte. Homa saniif na daddarbaa waan inni na daddarbuuf illee akkaataan inni na daddarbu kun galmaan isa gaanatti hin fokkaanne. Wani dabari si daddarbeeti miti. Ummataaf maallaqa waan guuru jiru biizii ta'eeti malee hedduu malee ta'e. Maal ambaafuu hin guuraa ana ka gartee taniin isa argate natti dabaaboo ambaafuu hin guuraa ormaafuu hin agarraa bara. Akkasii miti abbaa akkasii miti akkasii yaadina. Dhugaa gisee hedduu waa'ee keessanii dubbataa. Waa'uma uummataati ta'eetuma xiqqishoo wanni jee malee dhugaa akkasii miti. Deengadda uf ajjeesaa jedhee uf balleessaa jedhee gartee taniin kalqiin biyyi na dura goree taniin dhiisaa jedhee taniin tasalphinnaan godhinaa jedhee taniin biyyi na dhoogge beektaa amma. Lakki waan akkasii yaadu dhugaa asliin egaa haati isaa rabbi raamataa godhuu fi egaa haati jala amni taate booda sirriin jiru sanumaaf ta'uu danda'a malee isin darbeeti miti namni ilmoon akkamii abbaa darba akkasii. Amma silaa ani bakkitee haadhaallee ka bu'eetiin isa tajaajilaa jiru silaa ana muca. Amma inni akkana na godhuu qaba amma inni dhugatiye. Lakki hin boohinaa malee lakki wallaahi akkasii miti bar akkasii miti hin boohinaa. Lakki ana si wajjin dubbachuu hin dandeenye garteetiin ijoolleetu naa bilbilee ba. Asli. Akkamitti ilmi an argadhe akkamitti akkatti natti taphata amma ayyaana waggaati. Ni sirraa hin boohinaa ise ni sirraa bakka jechuun itti himna hin boohinaa. Itti himiitiin yoo atillee garteetiin hiriyyaa keeti yeroo waa siin jedhu muca na dhageetta waa siin jedhu amma. Waa siin jedhu na dhageetta. Ni dhagaa bakka isin hin sirraa dubbiin wanni hundinuu hin boohinaa please. Itti irraa naa fuudhi gazzaba kuma shantamallee maan taane garteetiin ani bara kana akkanatti waggaa guutuu dhiyoo tanallee garteetiin haati isaallee rabbi si araaramu amrii irraa taatee miti rabbi warra jaannataa isii haa godhu. Amiin. Ani amma bakka haadhaallee bu'eetiin silaa gammachuu kana isallee gammachiisee ufillee gammaduu yeroo qabnutti watteen akkana na godhu amma akki kun akka gaarii amma haalli kun gaarii amma. Na dhibuu jira bara garuu akkana inni barra baay'ee nama hunda asiin nama wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf xiqqishoo waanuma nama arrabsuu fi afaan isaa kun xiqqishuma afaaniin jarjara malee hedduu nama gaariidha. Nama karaa deemu hundaafuu waan harkaa qabu hunda namaa kannee waan baajaajii yoo qabaate namaa kannee nama miilaan mana galuu bara akkamitti akkanatti.
وتتين أكاسيت قردتني الأمر الدنيا سوشيال ميديا وندرت بيتني نما الرسول أنا تجلس على الفتى أنا تجلس على الفتى قردتني ناچوتيا. I don't know والله يتون واسنجر متى نمدي جرا متى كتيكاتو نمدي جرا كولا إجولتها بالبلنا بالبلتة نمدي جرا جني هلو والله يا ربي تفيزو مشكلة أبي ترى جعلنا بفهم بركة جوتو جمعتون جراتو سينجلا. Thank you so much. Mansur, mube buejira saya is okay. Mube fin sila dam sakaw fede uga Mansur busy in turara kamale busy na yero durati gasti ke tikan sene tiktak as getula edu busy in ture. So Mubarak hojala jirati namonni akka Mubarak social media kan lead both hani de Mansur karaka minu wa inni sini godu fumite namu masati jabi fachu kaptan higirisa perdante qataw qofamite namni khuni samu akana namni qabu ni qaldata ni takkal it's very rare but ይቀጥናል ለምን ያቺን ሀገሮች የደቀቀች ሀገሮች ኖሮ መልካም አስተሳሰብ መልካም ስለልቦና most disciplined person ማግኘት ማለት is not easy ለብዙዎቻችን ማንረዳው እዚህ ጋር ነው ችግራችን so keep it up I don't want to make you busy ያው አላህ ካለ በሱ ፍቃድ እንገናኛለን وهل يسرت بزيلا يدب عطراي متى إن شاء الله كيسا والأرجنا بلا كيا كلام متاتي سبب بلا سو كيسي منصور قالتهم يدوغا حاسو كيسان دقي فديتي سينه قالتهمي ملكام زي لا منصور وداجوچم لا طلاتوچم ጭምር እኛ መልካምነት ያሸንፋል እላለሁ መንሱር እና መልካም እና ከነቤት ሰቦችም ጭምር መልካም ጊዜ ይሁንልህ ወንድም thank you bro So Raki ya bawfan jadaga. Baka rakon jiro shi galatom nagana dai. Okay, just ለማጠቃለያ ያክል ነው I think ይሰማል ብዬ አስባለሁ ሎግ የሶሻል ሚዲያን ፓወር እንድታዩ ስለፈለኩ ነው አሁን 1 ሰዓት ከ20 ደቂቃ ነው የተቀመጥኩት 39900 ሰው almost 40000 ሰው በዚህ 1 ሰዓት ከ20 ውስጥ መንሱር ስለምን ያወራ ነው ብሎ አዳምጧል 606 ሰው ፎሎ አርጎኛል ይሄንም ማሳያችሁ ወንድሞቼ 40000 ሰው በአንድ ሰዓት ከ20 ደቂቃ ውስጥ ቢያንስ 30 ደቂቃም የተቀመጠ አለ እዚህ ውስጥ 1 ደቂቃም የተቀመጠ አለ 5 ደቂቃም የተቀመጠ አለ 10 ደቂቃም የተቀመጠ አለ ይሄን ሁሉ ነው ቲክቶክ የሚቆጥረው ለዚህ ሁሉ ሺህ ሰው ኔጌቲቭ ኢነርጂ ብቻ ብናወራ ተስፋ የሚያስቆርጥ ነገር ብቻ ብናወራ ትረስት ሚ ብዙ ሰው በአእምሮ እሱም ጫፍ ላይ ነው ያለው በተስፋ በመቁረጥ ወደ ወንጀል ወደ ክፋት ወደ መጥፎ ነው የሚሄደው ስለዚህ ወንድሞቼ ሶሻል ሚዲያ ያላችሁ ሰዎች ፖዚቲቭ ኢነርጂን መልካምነትን ሰው መሆንን በተለይ እኔ ሁሌ ማለት የምፈልገው ሰው እንሁን መልካም አመለካከት ይኑረን በጎ አመለካከት ይኑረን ምክንያታዊ ትውልድ እንሁን በቃ በምክንያት የሆነ ነገር ቢፈጠር ለምንድን ነው የሆነው ወይንም ደግሞ የሆነ የሚያምር ነገር አፕሪሺየት የሚደረግ ነገር ስናይ በዘረኝነት ወይ በፖለቲካ ወይ በሌላ ነገር ሳይሆን በቃ ይሄ እኮ ጥሩ ነገር ነው ብለ አፕሪሺየት አድርግ 39000 ኦልሞስት 40000 ሰው በአንድ ሰዓት ገብቶ መውጣት ማለት ቀላል ነገር አይደለም በጣም ነው የምወዳችሁ በጣም ነው የማከብራችሁ ቀናችሁ ይባረክ እናት አባታችሁን አክብሩ ቤተ ክርስቲያን ጸልዩ መስጊድ ሰላታችሁን ስገዱ I love you respect